Iawn, croeso chi'r ail ddwrnod o ferniadu yma. Mae'n ddwrnod prysur iawn. Bore yma nawr efo'r sioiau ifanc. A mae yna ddau berson gen i fan hyn, Mansell a David Lewis, sydd yn broffwydi ar werthu'r sioiau ifanc yma i wneud yn dda yn y sioe. Croeso chi'ch dau. Mae'n anodd iawn credu bod chi'n gwerthu cystad lloi a chi'n pen ycha yn Sir Gyfyrddin yn y lle fydd oer iawn. Mae'n go galed go. Ffarm Gochel yw i, ffarm Fefed yw i, ond ni'n cadw dwrnod fach o fiwch o signo a tra gwerthu'r lloi yma i'r boes yma ymlaen i ennill yma. A maen nhw'n dwrnod bach da, sgaiwyd. Wel... Nawr te, os droed i'r own gen i fan hyn, gyd i weld, mae beirniad, Tudur Edwards o Fetws Gwerfyl Goch. Mae'r bachgen yma wedi dangos gwartheg am lynyddoedd i Wewyrth. Esmor Evans o'r gwartheg Charole, a mae wedi cael gwartheg i fynd i bob rhan o'r byd. Mae wedi ennill cystadlaethau wedyn iddo fo i hunan yn y dosbarthiadau yma hyd ar lled o wlad. Felly, mi allwn ni ddeud yn ddiflewyn ar dafod bod dan i beirniad. A chi siwod yn eitha ffyddiog efo'r beirniad yma. Mae Tudur yn llawn hefiannol i gael yn rydef i feirniadu'r dosbarth yma a'r adran yma yn Ffair Eiaf. A allech chi'n cael lot well boi i wneud y job. Mae'n gwybod iawn beth mae eisiau. A mae'n mynd trwy fan nhw'n godrylwy nawr ni ar y clas cynta o'r heffrod pwysau ysgafn. A mae'n siedi bach smart iawn a fi'n siŵr bod yn edrych am heffer sydd yn correct iawn a heffer sy'n mynd ymlaen i ddangos blwyddyn nesaf. Mae'r pwysau fan hyn 425 kilo dan o, ynddo fe? Na chi, ie. Mae smart iawn. Oedd y doso hyn nawr, mae'r un sgawna'n 207 kilo a mae'r un trwman 292. Ie. So mae bob effer dan 300 kilo yn y clas yma. A Mansell, chi the yn cytuno yma ddosbarth da o wartheg i fynd. A poblogaidd iawn o dosbarthiadau yma. Dosbarth da iawn. A'r gwartheg y llwyau hyn, na dyfodol y sioiau blwyddyn nesaf, ynddo fe? Ie. Mae David gweud mae Tudur. Mae digon experience o fe yn y ffrwyau yma. A'n gwybod beth y droi allan yn dwi. Ydi. A mae'n bwysig, gwedwch chi mewn chi. Rhaid i chi gael wath ar wahân i'r siom os na fydd y beirniadu wedi bod yn iawn. Mae'n tynnu gwartheg nôl yn y dim. Mae eisiau'r hein wan i mynd mlaen a wneud y job yn se. Ond maen nhw'n gallu gwerthu am arian mawr hein wrth gwrs yn dyn nhw. Wel ydi, mae'r boes yma sy'n dangos yn bol yn rhoi arian yn ei pocedau a chod rhoi pris mawr am y lloiau as maen nhw'n hoffi nhw fe, chod maen nhw'n barod i wneud hynny. Pa welwch chi'r safon sy'n y cilch yma ar hyd y sioe yma, chi'n gallu gweld pan maen nhw'n modlo rhoi arian, mae'n rhaid chi gael un da. Mae safon dychryn. Mae jyst gorau. Gewch chi rown y wlad, a job chi gael safon sydd yn y ffeiriau. Mae'n costi, mae'n da i bwyda un da a bwyda un gwael. Hollol. Felly, gwybod, mae'r boes hyn, maen nhw'n dod yma, maen nhw eisiau ennill, maen nhw eisiau rhan i fel... Na ti olygfa hyfryd, y beirniad a'r dangoswyr, y bobl ifinc, mae hynny yn dyfodol i'r job. Nawr. Oes i lwcus iawn da i gwneud yr beirniadu'r adran o Young Handlers fo, a mae saff i weid bod dyfodol y sio yn saff yn ei dwylo nhw fe, oedd y safon yn uchel iawn, a neis i weld. A ni beth da i weld nhw'n na'r dyfodol yw'r ifanc ydy. Ie. Mae'n symud ar amser. Mae weles i dim beirniadu ddo gyda llawd yn y bachgen yn y siwt, o'n i'n gyfarwydd o'i gweld ti. Na, tries i byd o trochi, mae'n mynd ôl bore yn y mercher. Siwn mai pan fydd bobl yn dod, ti'n agor y gat, mae'r reina i werthu, neu maen nhw'n dibynnu o ti bigon amal iawn? Wel, ni'n trio mynd nhw'r seli mae gyd o fe. Felly mae'r bobl sy'n prynu wedyn yn gallu cymaru gyda llwyau eraill ar y diwrnod o fe. Felly, dyn ni'n neud fwyaf, dyn ni'n bod yn Rhuthun a Aberhonfi, dyn ni'n mynd fwyaf, a llwyau fe chwod, a mae'r prynwyr yn dod, mae ambell un dod cyn i weld nhw adre, mae pob croeso unrhyw ni weld llwy unrhyw amser o fe. So mae ambell un dod cyn i gael edrych, ond dyn ni gyd yn gwerthu nhw gyd trwy'r seli. Cadwyddiant o'r teg. Mae'r ferniadaeth drosodd. Ydy rhoi... A mae Sir Fôn yn ennill y dosbarth gyntaf. A fel wedes ti, David, mae'r ddwy fi, neu'r ddau fi. A mae'r heffer yn gyntaf, drydydd y ddwy o efo Owen Wyn Williams. A ni, wel ar dderchog. Ag
dyfarniad poblogaidd. Ie, ori. A mae'r rhyfedd so, fel mae'r boys yma yn dangos. Mae honno'n grefft aruthrol yn Ori. Ti'n bod gen di anifio da. Mae rhaid ti ddangos yn iawn. Dangos e. Os allwch chi ddangos, allwch chi neud cam ar y nifel da yndi. Alli. Os gawch chi ar chwod fychan i ddangos o da, lle dyn ni a nifel, dim gystal mlaen yn gys. A maen nhw'n meistr ar y job o'r boes yma. Dyn. A'n gwybod y tricio bach. A'n gwybod y gwyndidiau nhw, chwod. Y lloi na fyna, lloi nhw. Odi. Bendigedig nhw. Ydych cael lle... Tai o hech, 8 mis. A mae clafu bod ni cwte ar un o'r chwod. Mae bod yn hen fusnes o fudis, tybod. Wyt ti gatre nawr yn nesau at yr arwerthiannau. Mae lloi mae'n lle hwyddo, mae nhw'n gallu trigo. Chi weld yn wallun gwyni rai... Na, mae eisiau bod yn dipyn ofid. O, mae bown o fod. Ni ddim wedi cysgu llawer cyn doswythu cyn ni, cwch. Gryd ai di. Gryd ai di. Mae lot o ofid. Dwi'n yn rwyf da i nes y pawb yn neud e. Na. Lle bod yn ofid i lwyiad o ddechrau. Wedyn chi. Wedyn si wrth i dweud amdanyn nhw bod proffwydi da fi. Gewch chi fwy yn fynd i'r cystadleuaeth wych yma da. O, mae rhywbeth i sy'n ei sylw o'n rhaid.